Kita habisin, kita bunuh itu para antek-antek Pandawa, terus marah semuanya kita matiin, matiin, matiin. Jangan ada sisanya, cuman yang kebayang-bayang sama aku, orang Pandawa mah ini ibarat kata kenang lara ora bakal jadi mati Pandawa. Kenang lara, kenang mati, ora bakal jadi mati. Ini ibaratkan itu yang aku takutin. Cuma ada satu emang. Ada caranya yang aku tahu, aku paham. Ada orang Pandawa bener memang nggak bisa mati, tapi ada kuncinya, satu kuncinya. Maksudnya kuncinya kunci yang dari besi yang buat buka kunci roda. Buka Kunci gembok. Ngawur itu pakai kali saya itu. Ngaco gitu maksudnya kunci. Wong Pandawa jimat yang paling diampu-ampui yaitu yang namanya kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Oh. Siapa yang ngomong cangkokan? Kembang pohon mangga. Ada yang nyebut kembang anggrek bulan emang laku. Jadi kuncinya adalah kembang cangkok Wijaya Kusuma kalau diambil Pandawa itu bakal runtuh. Cuman itu kuncinya satu-satu. Di mana adanya itu kembang cangkok Wijaya Kusuma? Kembang cangkok Wijaya Kusuma mah adanya di negara Dwarawati atau negara Neraya dipegang sama Batara Kresna. Iya. Jadi bukan di orang Pandawa. Bukan, tapi Pandawa punya saudara yang namanya Batara. Itu gelarnya itu di alam dunia itu Batara. Satu-satunya Batara. Kalau gelar tukang rebat, apa tukang rebat gelar? Jadi dipegang sama Prabu Kresna, Raja Dwarawati, Raja Niralaya. Ya, jadi pati sanggup apa nggak ngambil itu kembang cangkok Wijaya Kusuma, kembang cangkok Wijaya Mawa, supaya kita bisa balas dendam, supaya kita bisa ngeruntuhin orang-orang Pandawa. Wah, tugas berat ini begitu. Harus dipikir matang-matang, nanti kalau kita salah juga ya wah cilaka. Gak apa-apa juga harus dipikirkan matang-matang, apa perbuatan gak semudah kebalikin telapak tangan. Gak segampang itu, kita harus mikirin strateginya gimana, caranya gimana. Nah kalau kata saya mah terima aja. Gimana Gusti kalau misalkan sanggup? Tadinya gaji 1 kali lipat ditambah jadi 20 kali lipat. Wah, bisa jadi miliarder mendadak ini. Ini mah sate bukan di bank 3, bank 4, 20 kali lipat coba. Baru gaji belum tunjangan. Baru gaji belum tunjangan, wah gimana? Demung, Ya, demung. gimana? Nek demung. Sanggup Gusti yang namanya tugas, yang namanya utusan dipimpin sama Diangkat sama dia. pemimpin, ditugaskan sama raja, ya aku sebagai bawahan dalam aku siap, aku bakal sanggup itu maling kembang cangkok Wijaya Kusuma. Tolong itu kembang cangkok Wijaya Kusuma ling patih maling, wa patih bawa, pong patih nopong. Main gopong aja. Ada lagi di belakang bayar gopong, nggak tahan apa-apa. Jadi patih sanggup, ya patih ganda patih sanggup. Gimana? Mau dikasih dana berapa? 2 miliar apa 3 miliar buat pegangan nanti di jalan? Oh, apa biasanya dikasih pegangan paling gede sejuta? Iya. Jalan banyak tukang gorengan. 2 juta, ini mah semiliar. Coba kalau semiliar duit gorengan dapatnya seberapa banyak? Kontainer. Kau gorengan bisa. Jadi patih sanggup, sanggup. Kalau bisa mah biar aku sendirian yang berangkat. Jadi aku tugasnya apa di sini? Jaga, jaga ini negara jangan sampai ada yang masuk. Ya kalau bisa lah survei ke kampung-kampung di mana orang yang nggak bisa makan, di mana orang yang kesusahan, itu harus dibantu, dicatat. Banyak. Oh, jadi tugas aku mah jangan ngikut kakak, ya takutnya kalau sampai ngikut kan takutnya ngerecokin doang. Apalagi sampai mah kalau ngeliat tukang jajan jadi berhentiin. Berhenti-berhenti jajan. Jadi Patih sanggup sendirian. Sanggup Gusti, bakal diusahakan itu kembang cangkok Wijaya Kusuma, kembang cangkok Wijaya Mawar bakal dibawa, bakal didatangi di negara ini. Anak gua yang begini sanggupnya, semangatnya, baik, aku bakal tunggu di sini kembang cangkok Wijaya Kusuma bawa kemari. Jadi tadi ada di Newalaya di tempatnya Prabu Batara Kresna. Baik, bakal mundur ya, Allah bakal. Semoga berhasil, Pak. Kalau berhasil, Pak, aku bisa beli motor enteng. Kalau berhasil, cita-citanya ke bawah itu ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma, aku pengen motor enteng. Jadi tugas aku apa ini Gusti? Muter ke kampung-kampung, catat di mana ada orang yang kesusahan, di mana ada orang yang nggak punya beras, di mana ada orang yang nggak punya dana. Catat, kasih dana. Biar ibaratkan mas sembako kita turun-turun. Itu dia. Jangan lupa sembako sama duit. Wah, pajak bisa pada ngantri. Segera, siapa yang baca balan bantuin itu untuk kirim di negara di mesti catat siap. Siapkan bagaimana setiap sudut negara yang harus dijaga. Keamanan siap, siap. Jadi aku nggak perlu ngikut, jadi nggak usah dengan aku sendirian. Aku sanggup, ya dah. Moga-moga bisa ke bawah ke Bang Cangkok Wijaya Kusuma, ke Bang Cangkok Wijaya Mawar, biar bisa kita balas dendam, cita-cita pimpinan kita bisa terlaksana. Ya doain aku aja, doain. Doa aku tak putus-putus, bagian aku raksasa, bagian aku renawa yang namanya doa pada pasti. Lapan Tuhan, lapan Gusti yang Maha Kuasa nggak melihat dari bentuknya, tapi melihat dari niatnya. Kalau niatnya baik, pada pasti bakal itu. Gitu. Aku pamit siapa baca bola untuk menjaga di negara ini. Siapa doain aku, amin mundur baik. Bangun-bangunnya dijaga keamanan. Ya, enggak tidur. Aku apa nyari duit dipakai ku tidur, apa nyari duit jadi masa begawe dibarengin sama tidur. Itu rumah mendingan di rumah asal kata gua tanya kapan katanya kita nabung. Kapan katanya kita manjak, kalinya banyak tidur. Ngapain aku masuk pegawai di bawah putri? Itu pasukannya kecil yang gede, siap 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 siap. Jangan lupa bawa senjata itu. Siap. Pedang, Ada. segala tombak, Ada. senapan, Ada. panah, Ada. pisau, Ada. celurit, Ya, termos. Kopi luwak. Sampai menyebut termos sama kopi luwak. Ada tuh. Apa-apaan ya, apa penjaga, apa mau ngopi emang. Kalau banyak ada yang tidur, siram air termos. Wah, cocok, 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 cocok. Ayo, ayo, kumpul, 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 kumpul. Siapkan barisan, kita jaga negara ini menunggu kepulangan Kakang Gandapati. Hiburan dulu aku banyak. Kumpul, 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 kita menjaga negara. Pasukan baris belakang, siap, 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 siap. Kita kejaga negara, oi, bangun, oi, bangun, oi. Ini. Oh, bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Karena Udah dihitung tuh. Itu banyak yang ada 25 ada ini. Saya di Jakarta. Saya di Jakarta. Nah, Kita ceritakan di negara Giliwesi aut-autan Pajabalat yang bersiap menjaga negara Giliwesi. Dia ibaratkan semut yang keluar dari lubang. Tunda di negara Giliwesi. Kita ceritakan di negara Amarta itu Raden Gatotkaca yang sedang menjalankan tugas sebagai tamtama di negara Amarta tidak ketinggalan diri para purakawannya itu udah cekot Naragana. Karena di negara Amarta yang tadinya subur makmur kembali, yang tadinya aman tentang, khususnya di negara Madukara lagi terserang, yaitu Dewi Subadra yang udah hampir 2 minggu sakit. Gak ketahuan sakit apa yang diderita sama Dewi Subadra. Bingung. Kaget tadi kan caranya yang kita ceritakan di negara Amarta, khususnya Gatotkaca yang sedang menjaga keamanan negara Amarta. Apa? Hiburan sih boleh kalau lu bisa. Yeah. Thank you. Thank you.